من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Ай, бусалба вежарий, сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша дерриш а Адам а кхоьллина, Адам, Хьава а кхоьллина, цуьнан доьзалш ду-кх вай. Цхьа жехӀилчу наха къестамаш бо, тхо хӀун некъ динчу тайпанах дай, тхо хӀун некъ динчу тӀаьхьенах дай, тхо хӀун некъ динчу керташкара дай, тхо хӀун некъ динчу къомах дай. ТӀаккха ша воцург диснарг ша дерриге а боьха хета цунна. Шайх воцург ша верриге а лахара хета цунна. Шайх воцург ша верриге а сийсаз хета цунна. Иза нийса дац иза. Бусалба динехь нийса дац иза. Далла хьалха нийса дац иза. Кхетам нийса ца хилар ду иза. Нагахь санна, сийлалла а, дозалла а хьо дезаш валахь, иза АллахӀана хьо муьтӀахь хиларехь ду хьуна. Далла Ӏибадат дарехь, Далла муьтӀахь хиларехь хьан сов мел волу а, хьан сий айбалуш ду хьуна. Далла Ӏеса хьо мел волу а, Далла гена хьо мел волу а, хьо сийсаз хуьлуш ву хьуна. Иза вайна хӀоранна хаа дезаш ду. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай, мацах цӀа хьехийра вай иза. ХӀинца а и юкъадаьлла чӀогӀа. Къестамаш бусалбачу нахана юкъахь хила безаш бац уьш. Бусалба нах уьш цхьа вежарий бу. «Иннамал муъминуна ихва», баккъала АллахӀ Дала боху муъминунаш. Ша цхьаъ винарш-м, уьш-м вежарий бу боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Нагахь баккъала вай ийман диллина делахь, вай ийманехь вай бакъ луьйш делахь а, вай цхьа вежарий хила дезаш ду вай. Ша лакхара хеташ, дола лахара хеташ делахь а, тӀаккха вай муъминунаш ду боху цӀера тӀера охьадовлу вай. Кхин цӀе хуьлу вай тӀаккха. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Я айюханнас!» ХӀай нах, боху вайн элчано: «Ала инна раббакум вахьидун». Шу Дела цхьаъ ву шуна. Шу кхоьллина хила волуш волу Дела, и АллахӀ ву шуна, кхин Дела вац шуна, шен бакъонца Ӏибадатан хьакъ долуш, АллахӀ Дела цхьаъ ву шуна. «Ала ла фадла ли Ӏарабиййин Ӏала Ӏажамий, ва ла ли Ӏажамиййин Ӏала Ӏарабий». ВархӀаллашна, шен асхьабашка боху цо: «Шу хьаьрбой дара аьлла, вайх хьаьрбойх воцуш хила волуш волчун тӀехь шуна дозалла дац шуна, я царна шун тӀехь дозалла дац шуна. Ва ла ли ахьмара Ӏала асвада, я кӀайниг Ӏаьржачун тӀехь, я Ӏаьржаниг кӀайчун тӀехь цуьнан дозалла дац шуна. Илла биттакъва, дозалла АллахӀах кхерарций бен дац шуна. Ала хӀал баллагӀту, дӀакхайкхийний ша шуьга делла хила долуш долу тешам? ДӀакхайкхийний ша шуьга?» аьлла-кх цо. Оцу асхьабаша элира: «БаллагӀа РасулуллахӀи, хьакхачийна-кх ахь тхуна, хӀай Делан элча», аьлла, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Ибн Ӏумарс ма-аллара, цхьана денахь Делан элча вара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хутӀба деш. Иза хӀун де дара хьуна аьлча, бусалба дин тоьлла, керста нах эшна, асхьабаш баккхий буьйш, берриге кхаьъне хилла де дара иза, Макка хьаяьккхина де дара иза. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара ша цхьаъ волуш, Дела цхьаъ варе, мушрикинаш юккъехь Дела цхьаъ варе нах кхайкхина, оцу 13 шар чохь дуккха а баланаш ловш, дуккха а халонаш ловш, и вен гӀерташ, и мацалла вен гӀерташ, массо а агӀор цуьнан ямартлонаш лелош, массо а агӀор и сийсазван гӀерташ, массо а агӀор цуьнан тӀехь харцдерг дуьйцуш, яккхий цатемаш, баккхий халонаш лайна, 13 шарахь, цу чохь кхин гӀуллакх ца хилча, АллахӀ Дала Мединатехь кхин бух кечбина, эцце шеца болу бусалба наха хӀижрат дина дӀавахана иза. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала ницкъ белла, АллахӀ Дала къонахой тӀе а гулбина, хӀо латта букъ тӀера массо а меттера, массо а махкашкара къонахой тӀе а гулбина, вайн элчанна, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, гонахьа 100 Ӏаьрбо хилла моьтту шуна. Цуьнан гонахьа дукха къаьмнаш юкъара къонахой ма хилла. АллахӀ Дала юха шена ницкъ белла, юханехьа и Макка хьаяккхийтина. И Макка хьа а яьккхина, Вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьара цехь болу берриге асхьабаш, 100 000 хилла аьлла ду цигахь сахьаби, оццул дукха асхьабаш берриге хьагулбелла хилла цигахь. Цаьрга массарна а вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьара хьехам бина. Вайн элча дӀавала цхьа ши бутт балахь, цхьа кӀеззиг хан йисина хан хилла иза. Цо тӀаьххьара бина хьехам бу иза, шен берриге асхьабаш хьа а гулбина. Цо царна хьехам бечу хенахь аьлла-кх: «يا أيها الناس», хӀай нах, хӀай асхьабаш, «إن الله قد أذهب عنكم عبية الجاهلية وتعاظمها بآبائها». ХӀара ислам вайга далале хьалха, вай дайшца дозаллаш дора вай. Вай дайшца дозаллаш дора вай. АллахӀ Дала хӀокху исламехула, хӀара ислам деанчул тӀаьхьа, тайпанаш, такхамаш, къаьмнаш бохуш, дай бохуш хила йолуш йолу дозаллаш дӀадаьккхина шуна вайн юккъера. И сахталла дӀаяьккхина шуна вайн юккъера. ХӀинцачул тӀаьхьа хӀокху исламо вайн ца магадо шуна и белхаш. И белхаш дӀадевлла ду шуна. «فالناس رجلان», хӀора а шин кепара ву шуна, я шиннах цхьаъ хила везаш, хӀора а ву шуна аьлла. Хьалхарниг мила ву? «رجل بر تقي كريم على الله». И къонах ву хьуна хьалхарниг а, дика а волуш, гӀиллакхаш долуш, яхь йолуш, шегахь тешам болуш, оьзда волуш хила волуш волниг. АллахӀ Делах кхоьруш, АллахӀ Делан дозанаш лардеш волуш, АллахӀан гергахь сийлахь волуш волу цхьа къонах ву шуна. ШолгӀаниг мила ву? «وفاجر», къа деш лелаш верг ву шуна. Къинош летош, боьха лелаш, «شقي», дакъаза ваьлларг ву шуна, «هين على الله», Далла гергахь ша сийсаза волуш. Иштта шин декъе декъалуш ду шуна шу, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амма дайшца, къаьмнашца, тайпанашца дозалла исламо дӀадаьккхина шуна аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «والناس بنو آدم», ша дерриге адам, иза Адамин доьзал бу шуна. «وخلق الله آدم من تراب», шуна ма хаъара, Адам Дала лаьттах кхоьллина ву шуна, аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шегахь кхетам болуш хила волуш волниг. Шегахь жимма хьекъал долуш волчунна боккха кхетам бу хӀара. Нагахь санна хӀокху хьадисца вай Ӏамал яхь, вайн юккъехь вежаралла хир ду шуна. Вайн юккъехь тобанаш хир яц шуна. Вайн юккъехь къестамаш хир бац шуна. Нагахь санна, хӀара доккха весет ду хӀара, доккха беркат долуш шен чохь. ХӀокхуьнца вай Ӏамал ца йинчул тӀаьхьа, хӀокху хьадисо ма бохху вай кхетам дӀа ца нисбинчул тӀаьхьа, вайн юкъахь тобанаш хир ю шуна, вайн юкъахь цабезамаш хир бу шуна, вайн юкъахь къестамаш хир бу шуна, вайн юкъера вежаралла дӀа а дер ду-кх. Цундела, бусалба вежарий, вай даимана олуш ма-хиллара, муьлхха Делан элчано вайга дина хила долуш долу весет, цуьнан хьадисах хьаэцна, вай ойла е дуьйладелча, валлахӀи, цуьнан беркаташ, эцу хьадисах тасадалахь, вайн цуьнан хин болуш болу дика белхаш охьа бийцина а дойр доцуш, оццул чӀогӀа чулацам болуш, весеташ ма дина вайга вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муьлхха хьадис а вайн и Ӏаддитинчул тӀаьхьа, вайн хуьлун болуш болу бохамаш ша берриш а вайн юкъахь гуш ма хуьлу. «الناس كلهم بنو رجل واحد وبنو امرأة واحدة». Цундела хӀора а, хӀара ша дерриге Делан халкъ, иза цхьана зудчуний, цхьана стегий а доьзал бу иза. Адам, Хьава тӀаьхье ю вай ша ерриге а, бусалба вежарий. «المؤمن والكافر، الأبيض والأسود», ийман диллинарг а, керстаналлехь верг а, къайниг а, Ӏаьржаниг а, Ӏаьрбо верг а, Ӏаьрбо воцург а, аьтто берг а, аьтто боцург а, лакхара верг а, лахара верг а, ша берриш а Адам доьзал бу иза. «والإسلام لا يلتفت إلى الفوارق في اللون والجنس والنسب». ХӀокху АллахӀ Дала вайна даийтина хила долуш долу, хӀара беркате хила долуш долу ислам, хӀокху дино къестамаш ца бо шуна, хьо тайпана хиларций а, хьо хӀун яздинчу къомах хиларций а, хьо хӀун бос болуш хиларций а, хьо хӀун тайпана хиларций а, эцинца исламо къестамаш ца бо. «فالكل بنو آدم وآدم من تراب», хӀора а Адам доьзал ву, ткъа Адам АллахӀ Дала лаьттах кхоьллина а ву-кх. «وإنما يكون التفاضل», баккъала а дозалла стенца дустур ду? ХӀара веза ву, хӀара сийлахь ву аьлла, и стенца дустур ду? Бусалба динехь и стенца дуста аьлча, иза дер ду а, цо диллина хила долуш долу ийманций а, цуьнан Делах кхерарций ду-кх. АллахӀ Делан омраш цо лардарций а, АллахӀ Дала ца магийтина хила долуш долу нехнаш цо дитарций ду цуьнан, дозалла Ӏецинца душ ду исламехь, и стаг сийлахь валахь, и стаг сийсаз валахь. Дала Къуръан чохь боху: «يا أيها الناس», хӀай адамаш, «إنا خلقناكم من ذكر وأنثى». Ша шу кхоьллина шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, боршо а, течо а адамах кхоьллина ша шу. «وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا». Цул тӀаьхьа ша шуна юккъехь къаьмнаш а дина ша шуна юккъехь, тайпанаш а дина ша шуна юккъехь, шуна вовшах къасто а, шуна вовшах довза а аьтто хилийтархьама. Ойла йина тахана, ша верриге цхьаъ хилча, вайна хала хир дара, делахь АллахӀ Дала иштта хӀун динчу тайпанах ву хӀара, къурайши тайпанах ву хӀара, иштта аьлла, вайна къастам бан атта хилийтархьама бен АллахӀ Дала тайпанаш, къаьмнашка хьахийна дац вайна. Амма, боху АллахӀ Дала, «إن أكرمكم عند الله», шена гергахь, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, и сийлахь верг шена гергахь мила ву? «أتقاكم», тӀех шех кхоьруш верг ву-кх, боху. «إن الله عليم خبير». Ву ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шех кхоьруш верг а, шех ца кхоьруш верг а, ша верриге вевзаш ву ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «فالناس أمام الشرع سواء», цундела исламехь, бусалба динехь адамаш ша дерриге шен цхьатерра ду. И сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара: «من عمل صالحا من ذكر أو أنثى», милла валахь, боху вай сийлахь волчу АллахӀ Дала, милла валахь, цхьа а къам, цхьа а тайпа, цхьа а бос, цхьа а тӀаьхье билгал ца еш, милла валахь а, ша хьакъ ма-дду ийман диллина, цӀена Ӏамал еш хилларг милла валахь, стаг хуьлийла, зуда хуьлийла иза. «وهو مؤمن», ша ийман диллина а волуш, «فلنحيينه حياة طيبة», ирсе дахар лур ду ша цунна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون». Цара динчул а совдаьккхина диканца бекхам бийр бу ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Оцу аятангахь милла валахь, цхьа а къастийна вац сийлахь волчу АллахӀ Дала. «فالإيمان والصدق والتقوى كله في الجنة». И ийман, шен ийманехь бакълер, АллахӀ Делах кхерар, ша дерриге ялсаманчу боьду некъ бу иза. Ялсаманенчу ду иза. «ولو كان أضعف الناس أو أدنى الناس», нахана юккъехь хьамма мел лахара стаг валахь, наха мел дӀатеттина стаг и валахь а, амма цуьнгахь ийман и далахь, и ийман диллина а валахь, Делах кхоьруш и валахь а, оцуьнца цуьнан дозалла ду шуна, Далла гергахь и сийлахь ву шуна. Дала Къуръан чохь боху: «ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات». Ялсаманенчу бохуьйтун беш цхьа а тайпа къам ца къастийна Дала. Милла валахь, боху оцу аятангахь, АллахӀ Дала шега ийман диллина, ша бохучу кепара, ша реза волчу кепара, шена Ӏибадат динарг милла валахь, и ялсаманенчу вохуьйтур ву ша, боху АллахӀ Дала. Ткъа керстаналла а, куралла а, Далла дуьхьал валар а, хьеста валар а, и ша дерриге жоьжахатенчу боху бу иза. И жоьжахатенчу вуьгу Ӏамал сакхталла ю уьш. «ولو كان صاحبه أغنى الناس وأشرف الناس». И стаг велира нахана юккъехь уггар лераме, уггар айбавелла стаг и валахь хӀетте а, нагахь санна Делан дозанаш хедош и валахь. Кураллица и валахь а, иза жоьжахатенчу некъ беш ву иза. Дала Къуръан чохь боху: «والذين كفروا», керстаналла динарш, «وكذبوا بآياتنا», ша доссина хила долуш долу Къуръан чуьра аяташ харцдинарг милла валахь, «أولئك أصحاب النار خالدين فيها», уьш жоьжахатен дай бу уьш. Уьш жоьжахатен чохь даимана хир бу, боху АллахӀ Дала. «وكان حول الرسول», Делан элчан гонахьа муьлш хилла те, беа къурайшийча хилла те элчан гонахьа? Ца хилла шуна? Делан элчан гонахьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а тайпанах а, массо а къаьмнах а, массо а бесах нах хилла шуна. Масалан, хьалеце вай. Ша берриге а къонахой а, уьш тӀегулбинарг хӀун дара аьлча, АллахӀ Дела цхьаъ вар дара шуна. Уьш берриге а вежарий бинарг АллахӀ Дела цхьаъ вар дара шуна. Дела везарца, элча везарца шайн дегнаш дуьзна бара уьш. Цундела хьо хӀо басах ву, хьо хӀо басах ву, хьо хӀо тайпанах ву, хьо хӀо къаьмнах ву бохуш хӀума царна юкъахь хилла дац, хӀунда аьлча ат-тавхьид, АллахӀ Дела цхьаъ варо гулбина бара уьш. Иймано гулбина бара уьш. Иштта элчан гонахьа бара хьуна массо а тайпанах, массо а къаьмнах нах бара хьуна, масалан, Абу Бакр хьалеце вай, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Къурайши ву иза. Абу ТӀалиб кӀант Ӏела хӀашими ву хьуна. Масалан, Билал хьалеци вай, хьабаши ву хьуна, кхечу махкара ву хьуна, Ӏаьржа чӀамах верг ву хьуна. Сухьайб хьалеци вай, руми ву хьуна иза. Салман хьалеци вай, фариси ву шуна иза. Иштта элчан гонахьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьтто болуш берш хилла шуна. Масалан, Ӏусман, дукха даьхни долуш стаг хилла иза. Мисканаш хилла шуна, Ӏаммар, аьтто болуш миска стаг хилла иза. Дуккха даьхнаш долуш, дуккха къен нах, бес-бесара нах хилла элчан гонахьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна юкъахь цхьа а къастамаш ца хилла, уьш берриге вежарий хилла-кх. وقد آمنوا بالله, цара диллинера шуна хьакъ ма-дду ийман, АллахӀ Дела бакъвинера шуна цара. وجاهدوا في سبيله, Делан дин дуьхьа цара гӀазоташ дира шуна, حتى رضي الله عنهم ورسوله. Уьш оццул цара чӀогӀа къахьегар бахьана долуш, АллахӀ реза хилира царна, элча реза хилира царна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. أولئك هم المؤمنون حقا, баккъала муъминунаш, баккъала муъминунаш уьш бу-кх боху. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: فإذا نفخ في الصور. Кхана догӀучу къематденахь аса малико хӀуфф аьлла, юханехьа и халкъ дерриге гӀатточу хенахь, гӀаттийначу хенахь, فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. Уьш хир бац хьуна, шайна юкъахь къастамаш беш хир бац хьуна, уьш тайпанашца, къаьмнашца. فمن ثقلت موازينه, оцу денахь шен диканаш дазделларг мила валахь, فأولئك هم المفلحون, уьш декъала хир бу шуна. ومن خفت موازينه, оцу денахь къинош шен терза дуьзнарг мила валахь, فأولئك الذين خسروا أنفسهم, уьш бу шуна шайн догӀмашна зен динарш бу уьш, في جهنم خالدون, жоьжахатин чохь даиманна хир бу уьш. ХӀай бусалба вежарий, мизан терза хӀоттор долуш ду-кх вайна АллахӀ Дала. Тахана ахь дина хила долуш долу Ӏибадат хьуна дӀахаалахь, хьан терзан тӀе доьдуш ду хьуна. Тахана ахь аьлла хила долуш долу, АллахӀ Дела хьехаварца долу зикр хьан терзан тӀе доьдуш ду хьуна. Тахана ахь дина хила долуш долу гӀийбат, ахь дина хила долуш долу къинош, иза уьш хьан терзан тӀе доьдуш ду хьуна. Варелахь, даиманна и терза хьайна хьалха латтадойла хьан. Сийлахь волчу АллахӀ Дала диканца терза дуьзучарах дойла вай. Цхьана денахь вайн элча вара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашца хиъна Ӏаш вара иза. Хиъна Ӏаш волуш, цхьа стаг тӀехвелира. Хаьхкина тӀехваьлла иза. ТӀаккха элира шен асхьабашка, элира: «Со дӀа а воьдуш хила волуш, стеган хьокъехь хӀун эр дара аша?» аьлла. Асхьабаша элира: «Цуьнан тӀехь долуш долу духар, цуьнан тӀехь и тӀехиъна хила йолуш йолу хӀума, оцуьнца», аьлла-кх цара: «حري إن خطب أن ينكح», герга ву иза, хьаммо загӀало хьахийча, шен загӀало дийр ду аьлла. «وإن شفع يشفع», и юкъаваьлча, шен дош лардийр долуш. «وإن قال يستمع», тӀаккха ша цхьаъ аьлча а, шега нах ладугӀур долуш стаг ву-кх иштта хьагуш долчуьнца аьлча, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза ца хилира. Жимма хан елира, кхин цхьа къонах тӀехвелира, бусалбачу нахех цхьа миска стаг тӀехваьлла дӀавахара. Цо элира тӀаккха элчано: «ما تقولون في هذا؟» Оцу дӀавахана волу миска стеган хьокъехь хӀун эр дара аша аьлла. Вукхара элира тӀаккха: «حري إن خطب أن لا ينكح», герга ву хӀара миска, наха шена загӀало эцна вахча, загӀало ца дан герга ву хӀара. «وإن شفع أن لا يشفع», ша юкъаваьлча, ша тергал ца ван герга ву хӀара, ша цхьаъ аьлча, шен деше ла ца догӀу герга ву хӀара, миска ву хӀара аьлла. Вайн элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «هذا خير من ملء الأرض مثل هذا». И дӀа а дуьххьара дӀавахана, кураллица дӀавахана хила волчул а, и санна хила болуш болу латта дуьззина хила болуш болчарел а сийлахь ву шуна дӀа а воьдуш хила волуш волу миска аьлла. Цундела, бусалба вежарий, хьан тайпа дара, хьан тӀехуум яра, хьан бахам бара, хьан гонахьа нах бара, хӀан-хӀа, АллахӀ Дела хьан кхерарца догӀу хьан сий, хьан дозалла а, АллахӀан гергахь а хьо сийлахь ву-кх хьуна, нагахь санна хьо хьаставелла валахь, хьо таьӀна валахь. Вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу Маккахь болуш болу бахархойша оццул шена зуламаш диннашехь, ша хьаьжцӀа чу воьдучу хенахь, оцу чохь ламаз дан, оцу цига неӀарш дӀа а чӀогӀий чу ца вуьтуш, оцу ламаз дан веанчун Абу ЖахӀала тӀе а боьлхий, ас хьоьга хӀокху маьждиге волий, хӀокху ламаз ма де ца баьхна бохуш, массо а агӀор цатемаш беш, оццул шена зуламаш диннашехь, ша вен гӀиртинашехь, масийтта шарахь шен нахаца Макки чуьра ара а ваьккхина, яа-мала тӀе а ца йохьуьйтуш, йохк-эцар а ца леладойтуш, шаьш оццул гаттина хьийзийнашехь, шен асхьабаш цӀийш Ӏенош, шен асхьабаш байинашехь, хӀетте вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Макка цӀийца цӀий Ӏенош хьа ца яьккхина цо и Макка. Машарца хьа а яьккхина цо, и Макка хьа а яьккхина чу вогӀучу хенахь, вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаша дуьйцу, Корта охьа таӀийна веара Макки чу аьлла. Корта охьа таӀийна веара вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Макки чу. Макки чу веанчу хенахь шена зулам дина хилла болуш болу нах хьасалехьа байтина цо. Гечдина цо царна, уьш тӀе а гулбина цо аьлла: «ХӀинца ша хӀун дийр ду аьлла хета шуна?» аьлла. Бухь болчу керста нахана хаа ма хаьа элча мила ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И моццул къинхетаме ву, и моццул гӀиллакх долуш ву, и моццул собар долуш ву. Элча вевзаш ма ву царна, жима волуш дуьйна царна юкъахь хьалакхиъна ма ву иза. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна билггал хааш хилла-кх Делан элчано шайна зулам дийр доций. Цара аьлла-кх: «ХӀай Делан элча, ахь шайх къинхетам бийр бу аьлла тешна ду шаьш», аьлла. Вайн элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Маьрша ду шуна шу, цхьаммо зулам дийр дац шуна», аьлла. Цундела, бусалба вежарий, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, таьӀна хилира, кӀеда-мерза хилира иза, и дерриге халкъ тӀетаттаделира цунна. Ша болу и вевзина хилла волуш волчун ма дукха везаш хилла иза. ХӀунда аьлча цуьнгахь гӀиллакхаш хилла дела, и кӀеда-мерза а хилла дела. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кӀеда-мерза хиллачарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала къинхетаме хиллачарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу элчан лорах, дӀатаӀар доцуш, схьатаӀар доцуш, тӀаьхьадисар доцуш, Делан элчан лорах дӀадахар лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.